Bebakno kochogwi thangkha nokni mal mata, marokliya wak tok pun, bebakno twi bai baksa kochogwi thangpaikha. Kisa phano marokliya nokni manwi khwnwi rok. O koktwma wngkha Bisramganj Koraimura 4 number ward ni. Tini chasalni sarikni 4ta 5ta tamma jorao no rel lamani ban bainai khungba nukhungo bebakno twi lomwi thangbaikha. A twi loma baino nok nukhungo bebakno twi habwi thangkha tei amo bai baksano nokni wak tok tei pun rok bebakno kochogwi thangkha. Bebak marokliya nokni gas cylinder aborok gwnang kochogwi thangbaikha hinwi koktwma o sai mankha. Nai naidi, obo hai khe Tiprasa rokni tabukbo birman kakya kho. Nok nukhungni mal mata kwmabai khabai kaplaijak nukhungni borok rok. Kwma kha ani wak bo thangkha kochogwi, pun bo kochogwi thangkha. Tok rok ma sokan kiri khe kochogwi thangbai khe je tongmani bai khe. Ang tam kotam thangkha sai di mali ani bag rok. Gas cylinder bo thangkha hwnwi. Phan kiri khe ang asle sai mali ya manwi kiri khe ani. Mong man khe koita rong thik wngkha bo mo? Ang jila khagi tongmani atumsa hu khe phaio musu muri khe phaina. Hingkhe bo o mai phan kiri khe. Hingke twi khe ma boroni aswk kwbangma phaikha? Ano ban ni ban bai phaio are lamani yang khe themani. Ha ban ban phaile ayo. Bwdam bwdam phaimani sai di male hai se ma thaki. Kun phan ki sai maliya. Mo koita rong theke o twi tam bahai khe tam boroni twi phaikha mo? Ele lama ban bai phaio. De koi. Kun phan maro diya kochogwi thangbai kha. Koita rogo bai khana bo? O 4ta 5ta rogo, 4ta rogo. Hingke tabuk nok rogo bahai wngkha twi, twi lom. Lomwi thangbai kha, kun phan nogo manwi maro diya o kochogwi thangbai kha. Hambai, ei media person no, hingke tini, ei Amtuli village ni 4 number ward, mo Koraimura para. Rail station yang kaisa o twi wngmani bagwi, o koyekdin flood wngmani bagwi twi jomijak. Abo ha norom te norom te emon khe ha noromwi thangkha. Tini jora hwnkhe 5:30 somoyo, 5ta somoyo baikha. Bai chini o Amtuli village chini 4 number ward ni nok char pasta bongni nogo kunu kunu kwrwikha. Ha bebak twi hapjak. Bongni nokni manwi ja tongmani sab ses. Kochogwi thangmaikha, wok rok kochok thangmaikha, tai pun rok kochok thangmaikha, tok rok kochok thangmaikha. Hingke ayang tola bo nok tongo. Oro pura bongni nok pura ses wng thangkha. Aboni bagwino ang tini oro visit khlaima ma phaikha. Markhe mo rok tongwi thangkha mo, ang MLA rok bai kok sajak, bong khana no tini phainai. Hingke mo tabuk bongno khoti puron rwna bagwi chwng chaitugwi tongo ta.